jotono sari kaham dol rok tai okra chakra manai song bai song dada song jotono sari kaham ke man gari nongno tiri kisa phungnai jara second hand gari nangai tongnai rok ang bai contact khaidi ang o gari no phalnai o gari ni dam ke 2,40,000 ke sarnai hi tongo jodi norok nanai hingka ke ang bai salai di teisa kom khainai nongno tawan plug phungnai naini di ar jara channel no kisa subscribe khaya korok kisa khai ready ketal ngai tongkha tai like kisa ready tai mangkha ke share khai ready nini through tui nini tei joto tai palo kono painani sujuk manthe ke iwai no lungnai gari to mane halar sanai tai no to mang lak tai no ya ke adi moto blog channel si mani ni jeni balso gari blah ka no phalai ni mane ta rang rok kring to ha ke song ni kring to ha ke mani mani tam tam nang nang no sai khna nai bini chakha kaisa muskan chakha ma penai amuk nai di uklok to kahma tong kongrai itu kan kisah miawo garis namanya hot juga lagi share masuk oke muskan kedua tisha hamu yang tadi yang nih hanya kisah yang guna kisah kerja kan bagi semua saka muskan kisah sebenarnya ini hai ke bang pano pair nai nanai jodi kangke ke kagos kangke jotono uke pollution chimikrai pollution abo angkhair nai tai insurance registration joto uke genarok nainai di ko bisingo seat bo khali mane seat single si kusani khagri kang jehetu borok bisi kabang ka hone gari kun pesar ya gari kahamnu gas kat hangkani kenabo hangkani sal gali akiba battery kisa sas kop tawo ang kisa nongno salgu phunugano gari bahik thamna hambya nai nai rok tolo 이 밥은 다 봐봐 갔던가 덕자가 jam chirgan able 아 봐봐 눅눅하 눅눅하 봐봐 mukhe para lama tau main road choi nai 봐봐 찌니까지 pesar nai tungdi 찌니까지 보자고 봐봐 사야 이봐 봐봐 serai ang bai baksa berenai phunai gari kanai phungke ba bon logi mati ya